بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. معكم مدام سلو حسيبة, enseignante à l'école supérieure de gestion et d'économie numérique du pôle universitaire de Qliha. Donc on a le module comptabilité des sociétés. Et la vidéo va porter sur le chapitre 4 qui est modification du capital. Donc, وش معناه modification du capital, bien sûr, du point de vue comptable. Donc, il faut savoir que si on parle de modification du capital, maintenant on vise deux choses. Soit on modifie par augmentation, ou là on modifie le capital par diminution. Le chapitre il va porter essentiellement sur deux sections. Une section sur l'augmentation du capital et une autre sur la diminution du capital. Bon, il faut savoir que l'augmentation, donc de la section 1 qui est l'augmentation du capital, le cadre général à l'augmentation du capital avant de passer au détail. Donc il faut savoir que l'augmentation du capital, voilà, on pense à augmenter le capital en fait pour apporter un financement. Qui fait, donc l'entreprise, elle émet des actions, اسهم, والمساهمين يتحصلوا يشريوا ويحوزوا على هذا الاسهم. Donc l'argent de cette souscription va directement au bilan de l'entreprise. كل ما يدخل من هذا الاكتتاب يدخل مباشرة داخل الميزانية تاع المؤسسة. من خلال واش؟ من خلال ارتفاع قيمة le capital social de l'entreprise. Donc voilà ce qu'il faut retenir essentiellement l'augmentation du capital. On pense à augmenter le capital, c'est pour apporter un financement. Donc maintenant, si on veut détailler les raisons pour lesquelles, c'est-à-dire les raisons pour lesquelles une entreprise favorise ou la pense à augmenter son capital. Donc il y a plusieurs raisons. Le premier, c'est l'investissement. Quand on pense à augmenter le capital, généralement, on a un nouveau projet, donc on a un financement, donc on peut penser à augmenter le capital. On peut penser aussi, l'investissement, il peut porter sur le capital humain, c'est-à-dire qui connaît un capital كبير, cela peut favoriser يعني يشجع على l'embauche de cadres. معناها كاين بعض الكفاءات الخاصة, كاين بعض les compétences وين لازم لك شوية كابيتال شوية كبير باش تسمح لنفسك انك tu recrutes ولا tu embauches هاد les cadres. Donc السبب الأول قلنا c'est l'investissement. السبب الثاني asseoir sa solidité financière. ما معناه نقوي ولا نمتن الهيكله الماليه تاعي. بمعنى لازم تعرفوا بلي l'augmentation du capital, elle va renforcer la capacité de l'entreprise à rembourser ses dettes. C'est-à-dire كي يكون عندك un capital كبير راح يخلي les institutions financières انهم راح يخلي ليماج تاعك, الصوره تاعك عند les institutions financières تكون عندها une solidité financière. قال هذه المؤسسه elle est capable انها elle rembourse ses dettes كي يكون عندك كابيتال كبير. هذا من جهه ثانيه chose qui n'existe pas في الحقيقه هنا en Algérie, c'est que les agences de notation, les agences de rating, c'est des agences qui donnent, c'est des institutions, des organismes qui donnent une évaluation à des entreprises. Qui connaît une entreprise عندها capital كبير, هذا يربحها نقاط زيادة, بالتالي يمد une notation, يمد une évaluation, c'est-à-dire en faveur de l'entreprise, يعني تنقيط إيجابي للمؤسسة. Donc نشوفوا سبب آخر, c'est se recapitaliser. لازم تعرفوا بلي parfois نكونوا دخلنا في كاش انفستيسمون, بصح يظهر انه يحتاج هذا الانفستيسمون يحتاج اموال واحد اخرين. معناه on sera obligé d'augmenter le capital باش نقدروا on peut sauver l'investissement initial. خاطش نكونوا قطعنا مثلا مشوار كبير في كاش انفستيسمون
وبعد في وسط المشروع كان نحتاج الى اموال اخرى. دونك اون اي اوبليجي دو فير ابل ا اون اوغمونطاسيون دو كابيتال. معناه ماشي باش نبدا حاجه جديده، وانما باش نكمل انفستيسمون كي اكزيست. كاين ثاني اليمونتي سا تريزوري، سي نورمال. لازم تعرف بليك كي يكون عندك اون تريزوري مليحه ا نيمبورط كيل مومون تكون كاينه اون اوبورتونيتي دانفستيسمون ولا داكيزيسيون تقدر تواجهها بسهوله. كي يكون عندك كابيتال كبير يفا رونفورسي لا تريزوري تاعك، وبالتالي تقدر تغتنم الفرص. دونك تو بو بروفيتي دوبورتونيتي داكيزيسيون. ماشي كاين مازال ما كانش، ما عندك حتى استثمار وباين، ولكن راك واجد الا كانت بانت كاش فرصه ممكن انك تستغلها. كاين سبب اخر وهو منطقي في الحقيقه، هو سبب قانوني. سي اون ريزون جوريديك. Donc dans le cas où les capitaux diminuent en dessous du seuil minimum exigé par la loi. مثلا في وقت من الاوقات لا صاغل المينيموم كان كذا، ومن بعد جات قانون جديد وين رفعت القيمه تاع الكابيتال. دونك المؤسسه اللي توبليجي انها ترفع قيمه الكابيتال باش تلحق لو سوي مينيموم اكزيجي بار لا لوا. دونك هذا سي فو فولي سي اون ريزون تري لوجيك اللي هو انك تحترم القانون. هذا فيما يخص لي ريزون دون اوغمونطاسيون دو كابيتال، من الاسباب اللي تخلي المؤسسه تخمم انها ترفع راس المال تاعها. دركا نتكلموا على لي فورم دوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك طالما لو كود دو كوميرس الجيريان تريت دون سي زارتيكل alors 687 حتى ل 708 les différentes formes et les modalités, bien sûr, et les conditions à respecter pour augmenter le capital des sociétés. طالما لازم تعرفوا باللي هذا الامر اللي هو l'augmentation de capital فصل فيه في القانون الجزائري. donc c'est-à-dire c'est il a été détaillé à travers les articles من 687 حتى ل 708 وحدد دي طرق وشروط اللي لازم تحترمها المؤسسه باش ترفع راس المال ديالها. دونك مبدئيا لازم نشدوا يعني تلخيص لهاد المواد، طرق l'augmentation تاع الكابيتال، لي فورم d'augmentation de capital. دونك en fait عندنا 4 فورم ولا حنا نقولوا 4 modalités. alors عندنا une augmentation du capital par voie d'apport en nature، معناها ان الكابيتال تاعنا يزيد بمقابله مساهمات عينيه جديده. دونك لي زاسوسي سواء القدم ولا جدد يجيبوا مساهمات عينيه بما يستوجب انه الكابيتال تاعنا راح يزيد بالمقابل الكابيتال يزيد. دونك في الحقيقه راح نفصلوا في كل شاك موداليتي راح نفصلوا فيها. دونك هذيك شغل اون انتروداكسيون برك تاع هاد لو شابيتر. دونك في هاد لا فيديو je vais pas passer au détail. Je vais juste me contenter d'une introduction. Donc هنا il faut retenir il y a quatre formes, 4 modalités d'augmentation de capital. Donc soit on a par voie d'apport en nature ou là par incorporation de réserves. معناها les réserves تاعنا je dois les incorporer، نضيفهم الى راس المال، نحولهم من des réserves يولوا يدخلوا داخل راس المال. par voie d'apport en numéraire معناها نصدر اسهم جديده ومقابل تاعها هي مساهمات ماليه كاريمون، نصدر اسهم ونبيعها بمقابل مالي، مش كيما لي زابور ان ناتور. هنا دي زابور ان نيميرو، معناتها الناس تجيب لي اموال وبالمقابل نعطيها اسهم جديده. تري بيان. وكاين اخر شيء سي بار كونفيرسيون دو ديت، معناه دي فوا المؤسسه تكون عندها ديون تقلبهم هاد الديون هادو باش تتخلص من هاد الدين. دونك لو فورنيسور ولا المؤسسه اللي راهي تسلها معناتها en fait la dette راهي على عاتق المؤسسه. دونك الفورنيسور هذا يقول لها ما تخلصينيش، دونك ندخل شريك معاك في المؤسسه وفي المقابل نمحي هاد لا dette. دونك فوالا بور لي 4 موداليتي دوغمونطاسيون دو كابيتال بصفه يعني مختصره، مازال ما دخلتش في لي ديتاي. دونك ان شاء الله اون مبدئيا chaque modalité va être détaillée dans une vidéo à part. Donc voilà pour la vidéo d'aujourd'hui. تكلمنا على une introduction تاع la modification du capital, plus précisément la première section qui est l'augmentation du capital. Donc نتوقفوا هنا ونتلاقاو ان شاء الله في la prochaine vidéo وين نتكلموا على l'augmentation du capital
par voie d'apport en nature. أنا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.